Damdamag Radyo Sagada. Gawi-gawi sa agaw di Biyernes, isnan amin ay mundadunga isnan Radyo Sagada. Oras nga rin ngayon tayo idanon, dagiti damdamag. Para iti ulo dagiti damdamag iti lokal, Department of Education Mountain Province, mangpapigsa iti Quality Management System iti tulong ti Regional Office. 271 million pesos nga Climate Field School iti Montañosa kaunaan nga PSF project iti Cordillera tapno patib karen dagiti mannalon kontra iti climate change. Automated weather station sa may kabit iti sangapulong nga munisipyo ti Mountain Province. Tulong pang financial aid din kadigiti destresado nga overseas Filipino workers babaen iti OWA ken DMW. Baro nga newborn screening satellite continuity clinic na lukatan ijay Luis Hora Memorial Regional Hospital para iti mas napatibker as salunat dagiti maladaga. Tawid apagay ti Cordillera mapapigsa iti tulong ti moderno nga sistema ken lokal nga agrikultura. Iti ulo dagiti damdamag iti rehiyon waya-waya iti Cordillera ken BARM elections in panakel ni Pangulo nga Marcos iti Sona. Pondo para iti sining ken kultura iti amyanan a Luzon na inlatang ti NCCA. Nasurok sa nga 17,000 a pamilya iti Cordillera mabinipisyaran iti ayuda manipod iti uplift program ti DSWD. DepEd Carcon LGUs nagkadwa para iti panakaitak ti sa magasot kun 80 nga silid pagadalan iti rehiyon na Cordillera. Danag iti UNESCO Rice Terraces sa Ifugao kimaruga po iti panagmadi ti panawan kan epekto ti climate change. Hustisya kan transparency kid daw ti pamilya ti Ifugao pilot a pimusay iti Navy training. Libre nga bakuna kontra kamuras ken rubella yuswaten ti Department of Health iti Cordillera intun umay nga bulan ti Agosto. Panangikat iti system loss charge saan nga umanay tapno bumabati singir iti kuryente kunati P4P para iti headline iti national. Kana pondo kadagiti barangay, posible aman na yun na numakita nga epektibo ti programa ti gobyerno. Parang arod apo iti detalya dagiti damdamag, iti lokalidad tapno mapapintas sa kana mapasaya pa iti kalidad ti serbisyo iti edukasyon na kimay sa dagiti kameng ti Schools Division na Office ti Mountain Province iti dual daw nga workshop may neg iti 1 DepEd 1 Quality Management System wenno QMS iti napalabas nga lawas dito Sagada. Ti nasawa pa nagsanay nga indauluan ti DepEd Cordillera Administrative Region. Kata sumbat itikid daw ti Schools Division Superintendent Binilda Daytaka para iti technical at tulong. Daytoy katapno mas nga mapaimbag dagiti proseso ken dokumentasyon ti dibisyon. Imbingay ni Assistant Regional Director Ronald Castillo ti kinapateg ti panagbukal iti kultura ti kalidad ken nagtultuloy a panang pasayat iti amin nga antas ti panagmanehar. Naaramid iti workshop ti aramid iti panangaramat iti SWOT analysis, risk and opportunity registry kan quality control plan iti tulong dagiti eksperto manipod iti regional office. Nagtinulong ti nagduduma a miyembro ti dibisyon tapno mapataod dagiti kinakasapulan nga dokumentasyon api masidong iti ebalwasyon kan tarabay dagiti eksperto. In palagip ni Superintendent Daytaka ati panakapatalin na iti nangato nga kalidad ti serbisyo ket responsibilidad ti amin.
Iti sabali pa damag lokal, formal na isakad ti panakaitakder ti Mountain Province Climate Field School. Wenno daytoy MPCFS iti munisipyo ti Paracelis. Daytoy ti maitudtuding akaunaan a proyekto iti entero a Cordillera a pinunduan ti People's Survival Fund wenno PSF. PSF ti nasyonal a pondo iti sidong ti Republic Act number 10174. Nakatuyong para kadagiti programa makibagbagay iti panagbalbaliw ti klima. Dati pakabuklan a pondo nga 271.15 million pesos no sa dinno ti pasilidad ket maitakder ijay Bakari Campus ti MPSPC. Akam ti proyekto nga i-train dagiti lokal a mannalon ken mangalap kadagiti baro a teknolohiya mainayon dagiti pamayan ti climate smart agriculture. Babaen daytoy ket manamnama ang umato ti apit ken birok dagiti mannalon iti likudan dagiti pangtati nakaro atikag napnap ken climate change. Ti pasilidad ket makabilan iti green building design, food processing center, fish hatchery, tissue culture laboratory ken mini solar lamps. Nain pa iti detalye digiti lokal adamdamag maigidan iti People's Survival Fund Project. Ket panag-ikabit kadagiti automated weather station wenno AWS iti sangapulo nga munisipyo ti Montañosa. Panggep daytoy ang mangipay iti napartak ken agpayso nga datos iti kasasaad ti panawon ang mausar dagiti komunidad iti panagmulada. Sigon ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr., tinasaw a proyekto ket may saadakkel nga addang ti panangisigurado iti seguridad iti taraon ken proteksyon ti aglawlaw saan lang iti probinsya no di iti entero nga rehiyon iti Cordillera. May patungpal ti proyekto babaen iti panagtitinulong dagiti ahensya ti gobyerno akas iti Department of Agriculture, Department of Science and Technology, the Department of Environment and Natural Resources. Nain pa'y dagiti detalye ti damdamag iti lokal. Agpateg iti pakabuklan nga 328,000 pesos nga tulong pinansyal ti inpaay ti Overseas Workers Welfare Administration wenno OWA babaen dagiti cheque para iti 15 ken 5 a benepisyaryo iti naipatungpal nga aktibidad apaset ti National Reintegration Network wenno NRN FAIR. Talumot nga benepisyaryo manipud iti Department of Migrant Workers wenno DMW ti inmawat metlang kadagiti cheque nga agpateg iti 195,000 pesos. Sigun iti OWA ken DMW dagiti tulong a dagitoy wenno dagitoy a tulong ket mangpanggep a suportaran ti awid manen wenno reintegrasyon dagiti napaawid nga distressed OFWs. Adresan dagiti pangkasapulan da a medikal ken mangted iti dagos nga ayuda bayat a bumangbangon dagitoy manipod kadagiti panubok a napadasan iti panagtrabaho da iti sabali a pagilian. Daytoy nga pa nakaited iti tulong pinansyal ket naipatungpal iti napalabas nga aldaw iti Huwebes Hulyo wenno iti kalman Hulyo 30 sa Jaya Mayaon Sports Center ijay Bontok. Iti sabali pa'y nga damag lokal formal ang nalukatan ijay Luis Hora Memorial Regional Hospital ti Newborn Screening Satellite Continuity Clinic. Tapno papigsaan ti serbisyo a medikal ka na panagpaagas dagiti baruan na yanak wenno kaipaspas ngay a maladaga. Nga daan iti positibo a resulta iti screening mayan nurot iti Republic Act number 9288 wenno Newborn Screening Act. In Pangulo da Medical Center Chief Eduardo Calpito, Dr. Eduardo Calpito kana Continuity Clinic Head Dr. Presi Nis Iban. Ti pa naka-establishar ti pasilidad amang akam amang ipaay iti dagos at tarabay.
Agtultuloy apan naka-monitor kon usto nga referral para kadagiti babies nga dan iti congenital ken metabolic conditions. Tinaso apan nakailukati pasilidad ket tinabunuan dagiti apan nakabagi manipud iti Department of Health Cordillera, Newborn Screening Reference Center ti UP Manila, Baguio General Hospital and Medical Center, kanda dumapay nga lokal a pasilidad apang iti salunat kas panang ipakita iti panagkaykaysa iti suporta para iti salunat dagiti ubing iti rehiyon ti Cordillera. Iti mauda detalye dagiti damag lokal may saan napatagngad tapno masalakniban ken mapaduras dagiti nangsigudan apagay dito Mountain Province ti naisayangkat. Apan ang apit kadagiti experimental nga talon iti sidong ti System of Rice Intensification wenno SRI nga impangulo ti Office of the Provincial Agriculturist ti Montañosa kadua ti Department of Agriculture Cordillera. Itilikudan dagiti pangta ti panagbaliw-baliw ti klima, panagbabati sustansya ti daga, ken ti kinakurang ti danum, ket pinanaknakan ti panagsukisok a mabalin a mapangato ti apit. Kadagiti natawid a bini akas iti balatinaw, dinekkan ken gilgilang, babaen ti panagusar iti mas ubing nga bini. Nalawa nga espasyo a pagmulaan, ken panagikabil kadagiti organiko nga abono, kas iti kuhol amino acid ken fermented plant juice. Pagget ti proyekto nga pagmaysagan ti moderno a kamuan nga agrikultural ken ti tradisyonal nga laing dagiti katutubo. Tapno maisigurado ti seguridad iti taraon, mataripato ti aglawlaw ken mapatalinaed ti na isang sangayan a kultura ti panagtalon iti Cordillera. Dito rehiyon, iti Cordillera ket impanakil ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti maikalimang State of the Nation Address, tidakil abaligi ti gobyerno iti tungtungan ti kapya. Inbaga ti Pangulo ang nakasagana ti Gobyerno Nasyonal a formal nga palpasen ti katulagan, iti kapya iti Cordillera Bodong Administration, Cordillera People's Liberation Army wenno CBA-CPLA. Daytoy ket 15 nga tawen, kalpasan ang mapirmahan ti closure agreement iti nasao a grupo. Kagidan daytoy ket imbingay metlang ti Pangulo ti panagtalek na iti kaunaan a regular nga parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao wenno BARM. Inpasigurado na ang nakasagana ti COMELEC kapulisan kanda dumapay akamang tapno isigurado ti natal na nasimpaken mapagtalkan nga eleksyon iti nasao nga rehiyon. Iti sabali adamag nagrequest iti syudad iti Baguio ti National Commission for Culture and the Arts wenno NCCA para iti bukod nga call for proposals roadshow. May naig iti 2027 Competitive Grants Program. Inpanawagan ni NCCA Chief Administrative Officer Rene Napeñas kadagiti lokal nga alagad ti sining, cultural workers, researchers kan katutubo a komunidad iti amyanan a paset ti Pagilian amang isumiter iti proyekto da. Akam ti programa ang mangipay iti tulong nga pinansyal ang mangitandudo iti narangay asining, wenno arte, taripatuan ti tawid ken kultura, kana papigsaan, dagiti nasyonal a komunidad iti tenga ti moderno nga panawin. Milyones a piso tinlatang a pondo ti NCCA iti nasabasabali a kategorya kas iti cinema, dance, music, architecture, visual arts kan tawid dagiti katutubo iti Cordillera ken entero nga amyanan a Luzon. Ti panakaisubmitar dagiti proposed projects ket agpatengga into na Agosto a 31 ti madama nga tawen. Itinan pa yung detalye dagiti damdamag iti Cordillera iti panagrugi iti panakaitden ti tulong pinansyal manipud iti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD Cordillera ket nasurok sa 17,000 a pamilya ti agbenepisyo iti rehiyon iti sidong ti Unified Package for Livelihoods Industry, Food and Transport wenno Uplift Program. Sigon ni Regional Director Enrique Gascon, idi Hulyo 20 ang nairugi ti umuna nga payout. Ijay Abra, dito'y Mountain Province, Benguet ken Baguio City. Nakabasar iti Executive Order number 110 ni Pangulo nga Marcos Jr. Tapno maalalayan dagiti pamilya, maikontra iti epekto. Tingumat nga to a presyo dagiti tagilako ken lana, a resulta pailaeng ti krisis ijay Middle East. Nakabilang nga naipaayan
kana umawat wenno maipaayan. Kan umawat iti ayuda dagiti miyembro ti 4Ps kan walang gutom program iti 2,000 nga one-time cash aid pati dagiti near poor households kan low income SSS members. Ti 2,000 ket maipaay iti binulan iti lasod ti 6 nga bulan. Iti sabali pa damag ag tinulong ti Department of Education Cordillera kan dagiti lokal a gobyerno tapno mangitakder iti sangagasot kan 80 nga silid pagadalan. Kasungbat iti panagkurang iti adu nga para publiko a pagadalan. Iti sidong ti agreemento aday tuy ti DepEd ti mangted iti pondo. Bayat adagiti LGU ti mangimanihar iti panakapatakder dagiti silid tapno mapapardas ti proseso kan maliklikan ti panakaitantan ti procurement. Magadwa-gadwa dagiti silid pagadalan sa Jay Abra, Apayao, Baguio City, Benguet, Ifugao, Kalinga, Tabuk City kan dito'y Mountain Province. Nakasimpa ang marugyan ti konstruksyon intun bulan ti Setyembre kalpasan ti proseso ti panag-ala kadagiti kontratista intun Agosto. Ijaya Ifugao ket agpagpaggat ti sikat nga Batad Rice Terraces nga parte ti UNESCO World Heritage Site. Kapu iti kumarkaro nga epekto ti extreme weather kan climate change. Sigun kadagiti residente kan lokal nga opisyal, permian apektaran dagiti centuries old nga inag-agdan nga pagmulaan iti pagay. Kalpasan ang mangipay iti dakkel. Dadael kan landslide tinaglabas a bagyo nga Fungwong. Nabutak dagiti daga gapu iti mapadpadasan nga namaga a panawen. Rason tapno nalaka a madadael kan agrega ay dagiti palayan no bigla nga agtudo iti napigsa. Sigun iti Ifugao Provincial Agriculture and Environment Office, kasapulan ti Riniburibo adolyar para iti rehabilitasyon. Kan pa nakakumpuni dagiti nadadael nga pagpadanuman sa Jay Batad. Uray no agtintinulong dagiti katutubo babaan ti bayanihan wenno Bachang, nagpanawagan ni Batad Village Chairman Romeo Hepog kan ti Save the Ifugao Terraces Movement iti national government ang mangilatang iti pondo kan dagos at tulong tapno mataripato ti historical atawid kan pangkabyagan dagiti taga Ifugao. Iti pailang nasaw nga probinsya ket nagkiddaw iti hustisya kanon uneg nga investigasyon ti pamilya ti maysa nga pilot trainee manipud iti Ifugao ani Aldwayna Agnawnaw Bunuan Dulnuan. Kalpasan daytoy nga matay bayat nga adda iti training ti Philippine Navy idi Hulyo 22. Iti nga ti tradisyonal nga lamay wenno bohwat sa Jay Barangay Hulyaban inbaga ti pamilya nga awan pay tinawawat dang opisyal a palawag manipud iti hukbong dagat may neg iti agpayso a napasamak. Adda ti atap a na-torture ti biktima bayat ti panagsanay. Inmapila ti pamilya Dulnuan kan ti komunidad ti Cordillera. Kadagiti otoridad ang mangyaramid iti patas kan independyente apan nag-imbestigar tapno maamuan ti eksakto a nagbalin nga rason ti pannakatay ti biktima. Kandusaan dagiti nagkurang wenno nagkamali. Iti maudia detalye dagiti damdamag iti rehiyon na may sayangkatan ti mass immunization drive babaan ti Department of Health wenno DOH panglaban iti measles rubella iti entero nga Cordillera mangrugi inton Agosto a 10 enggana iti 28. Sigun iti DOH Cordillera, libre ang mabakunaan dagiti ubing nga agtawan iti 6 enggana 50 kun siyam a bulan. Kadagiti na ituding nga vaccination sites kan lokal nga health centers. Guy-guyuguyan ti ahensya dagiti naganak ken guardians a pabakunaan dagiti anak da gaputa daytoy ti pinaka-epektibo ken natalged a pamayan tapno maliklikan ti napartak a panagwaras ti nasao nga sakit. May basar iti kabaruan nga listaan ti DOH dinmanon iti 76 a kaso ti measles rubella ti na-record iti entero nga rehiyon manipud iti bulan ti Enero enggana iti Hulyo a 18 itanga tawen. Nabababa daytoy iti 40% kumpara iti 127 cases ana ilista iti parehas nga panahon iti 2025. Iti likudan ti panagbabati kaso ket agtultuloy iti panawagan ti DOH iti publiko ang makitinulong ladta tapno mapatalin naed nga natalged ken nasalun ata dagiti ubing iti Cordillera.
Iti matadamag iti pagilyan inyip kasti grupo nga Power for People Coalition wenno P4P. Asaan nga umanay iti simple apan ang ikat iti system loss charge tapno mapalagaan ti agtultuloy ang umat ngato asingir iti kuryente iti pagilyan. Sigun iti grupo awan tinarik na apan nagnamay ken benepisyo kadagiti umili. Iti na ideklara nga state of emergency ti administrasyon Marcos. Wenno daytoy na ideklara nga state of energy emergency. Sigun kaniya P4P convener Jerry Arances, makapadismaya tiya panagpanakkel ti gobyerno idinto nga pagbagkatan dagiti consumer tinadagsan nga krisis iti enerhiya. Inyo na unay ti P4P at ti Pilipinas ti maysa kadagiti pagilyan akang inaan ti singir iti kuryente iti entero nga Southeast Asia. Panawagan dati kasapulan a panagbalbaliw, wenno panang baliw iti buo iti sistema ken dagiti madama nga pulisiya iti industriya ti kuryente. Iti mauda detalye dagiti damag inbaga ti Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr. a posible nga nayunan ti gobyerno nasyonal ti pondo nga maititdan kadagiti barangay no mapanaknakan nga epektibo ti implementasyon dagiti programa na. Iti panagbisita na ijay Davao de Oro idi Martes, inbaga ti Pangulo at ti panangisakad iti bawat bayan makikinabang program. Ket mangisigurado at kada komunidad iti pagilyan ket maipapaayan iti direkta nga serbisyo ken tulong manipod iti gobyerno. Iti sidong tinasawa programa nakatuyong ti 2,000 a piso tunggal barangay no sa dino ti kagadwa wenno may sa 2,000 nga piso ket mausar nga scholarship para iti 5 mapiling nga estudyante adanda ni agturpos. Nakuna ti Pangulo ang makisarita isuna kadagiti kongresista tapno manayunan ti pondo kadagiti sumarsa nga budget. Basta maisigurado ang makadandanon nga usto iti umili ti tulong ti gobyerno. Dagitang arod apo dagiti na ibingay tayo nga damdamag para iti midday news itangal daw iti Biyernes ti July 31, 2026 maudi apo ngal daw daytoy bulan ti Hulyo. Siya pa lang ni Simbay kat na imbaglatang oras. Good afternoon.